Lami o le soa tau mo ke wiso I lau whaafonga anga I nei po. A whei loa I atu fo I sunga I whaafia ngainga ma le natou ngā luenga whai. Sa whia ngai e fo I le mana malama ua tuana I atu. No ngā manu mautu ngā vai I le li. Ia, ina ia sauni a pēr I tātou I ala I le mana au o le atua. A whei loa I atu waila le kako mawhitanga ma lau whaafonga mai Samoa. Ia le nei a fiafi. Le ngata I lea ia o le taitai o le soa tau mo ke wiso o le sunga I le li whai a onga ia ulale ngā whaitoa ulale ia miswhaitua ia sunema ia ma le tim o le soa tau mo ke wiso a whai loa I fo I le tātou whaatonu le sunga ia whawhengainga ia maiki ia miswhaitua ia ma le pa ia maua lunga o lau whaafonga mai Samoa ne fiafi mātou mawhitanga fo I wai mouth, ia, whawhei loa I atu fo I le aingo le alii, ia nei a fiafi. Hoi tātou titalo ia ona amatalia I leo le tātou polkalame pe ona whaataunuina nei a fiafi. Mātou whawhitai le mano o mātou maua, sa uni fo I lau whanau o mātou whaasoa ma fitu whai, fio mai oia nganga pa ia le li ie whamanuia, ia maanga le lei le atua le amataina o nei polkalame ia I lau whaawunga le li ia le tautalangia o lau fionga I le ngata I leo le whaafonga anga mai a Samoa I so stafa o le neila lolangi whaapena o na iei le atua lau whaawunga anga le lei mai a oi le amataina o nei polkalame se o ino na whaewina fo I ale vi inga I lau fio no lau suafa Yesu Amene ia ma futa atu fo I male tinao ngā ruenga ia ana nea fiafi ia ma te so tau au atu fo I tusa ma le polkalame o nea fiafi o le kākou tusa whaitau ngai maua mai I le tusia Filipi lo na mta upo e wha ia o le whai upu mua e whangata I le valu ia o le au o le tātou mta upu nea fiafi ia o le whai upu na sifuru maritolu e fia whai es tau talanga I nea fiafi ia ma tātou whaasoa fo ia I le nei po ia e ala I le upu whaawina le atua o le tonu ia manuia ia tāpenanga o le amitanga o le sauninga nei fo I aso mai lava le tae ao ia se o mai fo I nea fiafi ia langona pēr le mana o le atua mana taitaina ai o le nea fiafi I o le whaitau masani, whai upu na sfurtolu, ngai whapea mai o te mawhaia mea umalama I le whaamalosi mai o ke wiso I a tea. Ke iloa ua lausi la fia uma e le au ke usiano ma I la tau fo I o e tau talania le upu a le atua, le nei lava fas whaitau o le afionga le ali o le mori mau o le apostolo Paulo o lana ia fo I lea. Moli mau malana tau tinonga, e tusa malana au onanga, ia e mai se foi o lona o langa ofo ina atu, mo le atua malona fina ngalo. E ui ai whaingata ma whaafita auli o le soifuanga. Ai na manatu le apostolo na ia mawhaia o na ia feisinga, whaafita auli, ia e mai se foi o awa enga le lei o lan savalinga. Talitonu lava sa iaile nganga o le atua I le apostolo e tusa malana savalinga ona maua leo se autu o le nei a fiafi e whapea ia iai le atua I tātou fuafuanga o te mawhaia mea uma I le whaamalosi mai o Keriso I a tea Alleluia alona winga e te tau ona o ngā iai le atua e whaala e au ma whaamalosia ai tātou savalinga pe ia le whaitau o nea fiafi whaamalosi mai Keriso I a tea longa winga o ke mawhaia mea uma o mea whaingata ma mea whaingofie o le solo le lei ma taimi whaingata o le savalinga mea uma ia sa ui e le apostolo I langa savalinga e le toi tau whaamatalaina le au na le atua o le tangata sa whaasangatau I tangata e tapua I le atua
Al taimi na sui ailo na olanga, ma sui ailo na savalinga, ma ofo ina i fo ilo na olanga au na i le atua malona fina ngalo. O i leanga ma ai ai le apostolo langa savalinga i leo savalinga whaingo fie. Le whaai uaia na upu ia i le kalesia le Filipi, whai mai i le tala le apostolo o te mawhaia mea uma i le whaamalosi mai. Le whaamalosi mai o ke riso i a tea. Rongo winga e le aisesi ngalangona i le apostolo Paulo le whaala e aunga le atua. O a whainga tae ui a ngai aingi o ngauso ma iailanga au malanga ma i la tau o enga ngā lulue whaatasi a ngā kalikongu a le apostolo. O langa savalinga ma le manuia o lana au onanga. Na wha moe moe a i le atua o ia e au maia le malosi i le ngata o le tino a o le malosi i wha le nganga e ta pena ai lana savalinga ma lana au onanga le whai mai e le tātou o tū i le neia fiafi ia iai le atua i le tātou fuafuanga tātou polkalame o a tātou fuafuanga e pei ona tā pena ina nei ia iai le atua i tātou fuafuanga. Aleluia. Kei loa ngei a sā, e ngei vai aso ia o le vai aso o le tāpena atu mo le aso sā tina o le mana. Aleluia. Ai o se fe au fo i lea mo le mafutanga tina, a o iai au fuafuanga, o angi au polokalame o umo na whaata oto, o angi au fuafuanga mo se le lei o lou ainga e le ngata i leo le ngā luenga le atua, ai maise o whaala potopotonga mafutanga o lo e iai. Ke le lopo le asa u fuafuanga tina o lo iai le amatanga o le nei, vai aso tātou te savalia. A le whaamalo si au mai lea le afionga le atua mo oi maa ui le nei a fiafi. Tātou le mafutanga tina, tātou whapeane le tau tinonga le apostolo le nei a fiafi. Tātou te mawhaia mea uma i le whaamalosi mai o ke riso. Aleluia. Anga le lei mai o le nganga pa ia o le atua ke lei loa po le alau savalinga i neva yaso pe fitaia ai maniwhainga tā po iai fwoi mea o pona tia ai lau savalinga o iangi mea o lo whatu ulu i lo mawhau whau ai maise o le lua mawhtanga ma le tamā o le ainga o le whanau. Aleluia. O ani mea whainga tā o fau mai e tau mawhai ina ia tā o fia le nganga fia i lo loto e te tāpena fia i le asao tina. O le whaamalosi o le upu le atua le neia fiafi. I whai mai ia iai le atua i a tātou fuafuanga whai. O tātou polokalame o a lava so se mea tātou te saungia. Ua tala noa mai le upu le atua le neia fiafi. Tātou te mawhaia mea uma i le whaamalosi mai o ke riso i a tea. O le tā ua le nā o le whaamalamaina ma le tau whangu atu. O le tātou sāvali po o le whai upu o whai mata matua i le nei po i le mawhai o na whaamalosi mai o ke riso. Longa winga o le ale vai o le apostolo o le afoi le apamalosi o le apostolo o lo iai. E karikongu ale apostolo. O ia mea uma i aitai mea ngase ai. Po le alonga malosi e aitai mea vai ai. E aitai mea solo muri ai. O le afoi se poto o le ase i loa o le apostolo ngai loa le apostolo. E ia kai mea lape ai le savalinga lea. A lea whaamalosi mai le fionga le atua whamai o ke mawhaia mea uma. Mea uma lava i le whaamalosi mai o le li o Yesu i a te au malau savalinga. Ona o lea kako ke iloa le savalinga le apostolo o le kusi le a Filipi o lo kusi mai le apostolo mai tonu o le whalepui. E leo whaingofia le no fuanga. E leo whaingofia le no fuanga le i le apostolo. A kako mawhau fai kako i a kako pe a kako whetango fia tu tātou iai. Ia ai longa se hae ke fia kusi mai lea kua ina tusi le kaimia e ke iai te tonu o whainga tā ia o le savalinga. Tonu ai mai se a no fuanga ia. No fuanga o le whaaluma ina. No fuanga o le inosia. No fuanga o le tusi lima iai o tangata. No fuanga e whai iai upu o tangata. Aleluia. Aisea,
langa fo inga o leanga ngo fo ko kongu I nga o leanga ma fa le tonu no fo tonu no fanga le pe ta inga I lo le apostolo wa mafua nga sa fa I le no fanga wa mafua ona o le tala le leie winga ia Yesu ona o le tangata le o le vala au mau mea uma o I le na mafua I ona sa fa I nga ia mana tua ina le kalesia le aisa le nga kasi le kalesia sa ia le nganga fo I tangata sa kupu ai le alofa sa kupu ai le fealofani sa ngā lulu e whaatasi tangata Alleluia o le ala nganga iei le apostolo I le amatanga nama aia le apostolo le ngā ioi o le atua Alleluia a wafo o le kalesia sa faali iei le atua I le apostolo a sa ungi e aluanga I Asia ai fa mainga vau ia le nganga pa ia na faali le faalinga ia Paulo e ke alu I o Makedonia Alleluia lenga mafuai o nga sui pol kalame al tangata inga ua karikongu I le anga le lei ma le fisoso angi mai o le anganga o le ali pai mai leo kala le kuspa ia anga ila Paulo io na latu lo o le ulua ia ai lea po le ulua inu le o Makedonia o I Filipi nga waku lo le a makai o nga kawakia le kalesia makau a mata o na tala noa matau a tapena nisi mawhai o nga iai tutonu o le whapotuputonga ina ia tapua I whaatasi le li Amen Nia la whai mai le apostolo whai mai le kala kuspa ia e o I tua o le ai le au vai o le vai tafe whai mai e o tala noa ina Amen wha asoa ina le apostolo malana au malanga a o tina na amata Alleluia tina ele whaatau waa oi le atua Alleluia o le te le ia ma le tā ua o le tina I te tonu o le ainga I te tonu o le maftanga I tonu o whaalaputuputonga ma so se mea tātou te iai e ese le tā ua mea nei o tina ai waila le maftanga le tonu o Filipi whamai o le maftanga na whaawai tina Alleluia Amen. Ngai ai ma le whawhinga ngai ai ngoa I alitia o le whai ie pā uli. Whai mei au kala ngoa Paulo le upu o le atua I ngai tua o le ai. I le vai tafa o le vai tafe I tua o le ai I nai Filipi. Whai mei ngai whaalongo longo ai le tina. Alleluia. Nga whaalongo longo ai le tina o le tia o le whai pisingisi o le whai ie pā uli. Alleluia. Whai mai ai lea o le kala kuspa ia, nga kakala I le atua lona loto e whaalongo ai le upu o le ali. Amen. Le ti o whai mai tala tuspa ia nei afi. Whai mai Paulo o te mawhaia mea uma I le whaamalosi mai. Alleluia. Le nau ta inga sai tina lea. Amen. O lana whaalongo sa whaalongo ai sa le ngata ina wai I ai lona loto, wai I ai langa whaalongo, ai sa matua whaalongo toto ai le upu a le atua. Lea wha mai leo le kala kuspa ia wha mai ngā kakala I le ali I longa loto. E whaalongo ai le upu a le atua. O ina fo I leana tapena ai mea le lei sa ia whaia. Kei lo oe a o I nei, I ai le atua I tātou fuafuanga. O mea ngai kukupu mai o tātou loto, tātou te nau ai, ina ia whaingi mea le lei. Amen. Aisa, e malie lo alau loto I le upu a le atua, e te nau e whaise mea le lei, e le ngata o uso a tangata. Ai te nau e whaise mea le lei le ngā luenga le atua. E malie lo alau loto I le upu a le atua, e te nau e tapena masaungia, mea ngā ao I teimi o whainga taulanga, Alleluia. E le whaia onga o le tangata. E le whaia se mea le lei onga o le tangata. A e whai le mea le lei. Ma le tali tonunga. O whaamanu yanga ia le atua te tonu o le aina. Amen. Le la whai melkala kuspa ia a o tala noa saka kala e le atua le loto
o le tina e whaalongo ai, sa tupu ai le mele lei I lona loto, o le ala fo I leanga ia kauanga ua ai ia Paulo ma le au malanga Paulo, fa mai au mai lona fale, ali e o mai lona fale, se I avatu I eise anga le lei, se I tausi, se I whaasoa, ma avatu I eini mele lei o loo ia manatu, ai sea inga ua malie le upu a le atua. Lei ti ofa mai kala tuspa ia, o te mawhaia mea uma. O te mawhaia mea uma. E malia lo alo roto le upo le atua, e ke mawhaia mea uma, e ala I le soangi mai o le upo le atua ia te oi ma. Aleluia. E ka kala e le atua lo roto, ma ta pena e le atua ni mea le lei, e te saunia ma ta pena mo le atua ma lona finanga. Lefa mai ele ngaka inga kali ele tinale o litia le au malanga a Paulo. Ai fa mai ngo o fo I le papatisonga o le vai ma le papatisonga le ngang pa ia. Na papatiso ina I le tinale ma lona inga. Amen. O tatou iai le nei fiafi mo tatou iai fo I le amatanga o le neiva yaso fa sauni fo I tina mo le lanto por kalame o le ma ngia le langona sa tupu I tina o litia. Ia manino lau whaalongo le upo le atua aisea langa e amai le nganga o le atua pe a o ina malielo roto I lana upu. Nga ke fesoa soangi mai lo mawhau e amaingi mea le lei e tā pena. E tā pena o le tino. E alanga whaakingo le ki ngā mea ia. Ia ali a kuai le apostolo Paulo, ia ali le au malanga. E le malia o lona loto I le upu le atua. E malia lo alo loko le upu le atua, e ngau lo e whaise me le rei. Amen. Ke ngau e ke mangao inga ia ka penga se me le rei. Inga ia saungia e le tangata I whiau mga ruenga le atua. Ia ke lole amatanga nari tina ole. Ta mata upu ne fiafi, al manga ia I o nat ne mata upu. O manga ia le whaai unga kusi le apostolo Paulo le whaai umai. Ia lana whaala e au ma lana whaamaro si au o lana whawhangu fo I lea. Ina ia saunia tangata I le wala au o le atua. Amen. Le pe I le tātou iloa whamir kala kuspa ia. O te mawhaia mea uma I le whaamarosi mai o le li I lau savalinga. Ia o te le ilope I sau fisosani I le tamata upu ne fiafi. Ia le tua le nei tula le fiafi. Paftai mo le avanua, praise the Lord. Ia o le nawa, tumonda sa mua atu le tama. Ia te au lava ia. Sa o le autu lewa iai po o le whai upu na sfurtolu le au iai. Le maa po kalame fo nei tula le fiafi. E se le patango fie. Praise the Lord. Ai mai le whai upu ngā o te mawhaia mea umalava I le whaamalosi mai o Keriso I a te au. Whaamalosi mai ngā Keriso te mawhaia mea uma pe ale au noa malo tu mau. Tu mau malo whaatuatua. E mawhaia langa e talia mea uma. Awa lewa e tu mau I le ali o Yesu Keriso. Aya, praise the Lord. Pe iol whai upu mua na. Ngai au ngangi mai ai Ia Paulo I le ekalesia I Filipi. Pe mai o le nei o usoe o o te alofa manau I ai. O loo fia ma loo pale le au pe le ia whaapea o na tu mau o tau I le ali. A e tu mau I le ali ma lo whaatuatua o le whaingo fie ia. Amen. Praise God. O na etalia o le whaamalosi mai le tua o ke viso Yesu ia te oe. Hallelujah. Ai a whai te le tu mau o lai te lualuangia I le whaoletanga. E te whiwa lai whai taule le tuspa ia po le awhionga pa ia le tua. O na ilo ielo loto. E le o tu mau, e te le o tu mau. Ai tu mau o lua malo whaatuatua. E ese le whaingo fie o na ofi
I lo ma fau o long loto. Ia le whamalosi mai a Yesu Keriso ia te oi. Amene. E moe, o le tusi māsani. E māsani o le tātou ona o tau whaafafonga mo tātou whaalungulungu iai. E launga ina, yaso uma, taimi uma, ai iai lama ngai point, e esele tāua, e esele haunga. Ia i nisi foi o tātou uso, o tuangani, ia ai mai se lava, tu tono o whaoletanga, pe ia nā foi o tātou i lua, i nā i le foi upule lua, atama, ia o le foi ia ngai whamai, o te ai o iatu ia e votia, o te ai o iatu foi ia sulu tui, ia tasi lola manatu i le li. O le ale mea wale, o le fesili, o le ale mea wala i ona tusi mai whapea Paulo i tina nei e tōrua. Ai sea. O le tau mai, pe fōlinga mai, o lea e ese ai manatu o tina. Taimi uma i tina, e le awhia uma i a tina. Taimi uma tātou te oa i le lotu, tātou sisi o tātou lima, tātou worship, le atua le tātou te. Ai a whai tātou te o le lotu, ma tātou vivi le atua, ai lai pona tia o tātou lotu, ma o tātou mawhauwhau, iei se mea lai whale tonuai. Ia te au lava ia. Anu mua e whale lei mano uso a tangata. Ona e sawa i la ia lea, a watu le vi inga ma le whaftai le atua. Alleluia. Mai pastor. Amen. Ia ole so soani atu nā tatou mata upu nei a fia whaftai tere lau. Mo le amanua. Praise the Lord. O le kalesia e whaitau le mata upu mua. Ngai mo moli e le whaftai e le apostolo Paulo e le kalesia e Filipi. Amen. Pamaia Paulo e le kalesia e Filipi. O lo kou alofa ma le mga lulu e whatasi ma le kasi o kou mangaku. O le menga e le mapu ai lau kakalo mo outou. O le ale ngau ka inga o le apostolo. O le ngau ka inga o le apostolo. Ia ku mau pea le langona lea. Yes, amen. Ia whaavae pea i le alofa, whaavae i le nganga o le alii, ma ia tupu le ngā lulu e whaatasi. Ia aua ngai loe le apostolo, e iei kaimi o le alii o le laulang. Ngai loe le apostolo, iei kaimi o sofa ia ai, o le ala ngā alfai mai o le apostolo, e le maku lau kakalo. E le au ngoa kaimi o ke mga kua ai au tau. So se mea o ke mga kua ai au tau, o ngā o le alofa sa kupu ia te au tau, ma le loto e tasi ngau kou ngā lue, eh? Amen. Amen. O le mea whananga le whaai u le kala le apostolo. E whaai u e pei e whoringa mai o ngi mea ngā sa popole i le apostolo. Hallelujah. Praise the Lord. Le ki ofa mai le apostolo, ua ngau lo loto e kuwaku o kou i le atua i le tatalo, o le whaatonga ma le whaaftai. Ai sea, e loa le apostolo o lo ngā ioi pēr le li o le lalulangi. A le wha mai le tātou savali neipo, ia iai le atua ia tātou fuafuanga ma tātou polokalame o angi mea kākou ke iai. Whaofi mai iai ma le nganga o le atua e tapena ai. E tapena ai mea uma malau savalinga, e tapena ai fuafuanga whai. Aleluia. Lea pe o ngau whai aku li nei a fiafi. Whai mai le kako au tū nei tāo, ia iai le atua ia tātou fuafuanga. A o langa iai le atua ia tātou fuafuanga. Ke wa ai e tupu le nau i lau loto e whaise mea le lei. Pei o ngā ki tala no atua i tusi. Le kusi le i alitia. Le tina i alitia. O le tina su nema fo i le kako ke iloa le tala masangi le ngā waku e saia. Ngā iloa e tina o tangata o le atua. Ma lie fo ilonga loko i le upu a le alii. Whai mai ngai a kauanga ua, ai mai e whai le ko alua ilona a inga. Ngā kalangoa li tamao le a inga whai mai, se wa o iloa tangata le sau. Amen. Wa o iloa le tangata le hafe so mai ta whale. A kongu pele i ka ua i ai elisaia o ia o le profeta.
ai ngā wha matala iai e lea nganga e te iloa ia na upu whai mai wa o iloa o le tangata o le atua. E le kau sa ilia tangata o le atua. E le tau tapena e le tau wha iloa tangata o le atua. E iloa i lau ngangana, e iloa i lau savali, e iloa i lau tua, lau tau tala. E iloa ai o oe o le tangata wha o leina. O le tangata o lo le leile lua maftanga ma le atua. Le lai fai mai e ia le ki ngā le ka mao le ainga. Le tala masan. Fai mai, wa o ilo, o le tangata o le atua. Ake ilo, sau ka whaia se mea le lei. Sau ka pe ngā se mea le lei mo le tangata o le atua. Kala masangin ka penga le awhawhau pito lunga e le ka penga i lalo ka penga i lunga. Aleluia. Inga ia sau le tangata o le atua maluane malolo ai. Aleluia. E ona whai atu e ke ngau a o inga iai le atua ia kako fuafuanga. E ko kupu langona le leiti. Ke mafau fau i mea le lei e tapena. E saungia o se mea vi ia ai le li. E ke le ngau e whaise mea mo sau vi inga. E ke le nau e whaise mea inga ia i loa i e tangata oe tono le lotu ma tono o whaalaputu putonga. E ke le ngau i e le ngā mea. E ala ngau lo loto inga i e whaise mea le lei. Inga ua malia lo loto i le upu a le atua. E ke le popole ai po o whai maise whaafetai e seisi po o le a lava se mea. E ke ngau a oe e ka penga o le mea sili le ua e manatu. E tapena mo le atua malona finangana. Aleluia. Le la pi un tatou whaalongolongo ia i le neia fiafi. Au kau mawhaile whaila unga foi tau mawhaile upu le atua e whaailoa ma ia i tatou. Le la ua whaamaka ua whaai uai upu le apostolo. I le whai upu ngā sifuru wha solo i lau sifuru ono. Kei loa ai sa i le nau. Whai mai Paulo, a e ui lava i lea. Na outou anga le lei. Ina ua o alolofa mai i lo upua ngā. Ua outou i loa foi outou Filipie. O le amatanga o le tala le lei. Ina ua luatu nei Makedonia. E le aise ka le sia na lofa mai i a teau i le mata upo o le foa i mai ma le talia mai o mea na outou lava. A wā foi. A o i te Salonia au. Na outou avatu mea na mativa. Ua atu tasi ma le atu lua. Wa ai o iei le alofa o le kalesia le. Le lai wha mangaku e le apostolo o Paulo. E le o ngalo i a Paulo. Amen. O a foi fuafuanga uma tapenanga. Aleluia. O le vala awina o le kalesia i Filipi. A le ua wha matala e Paulo. E le o ngalo. E le o ngalo o mea le lei ngau kou whaia o mea le lei ngau tau tapena ina. Se le o ngalo i le apostolo. Amen. E mga kua le apostolo mea le lei ngau kou whaia mau kou saungia. Aisea, inga ua iai le atua i fuafuanga le kalesia. Aisea, mahalilia o lātou loto i le upua le atua. Aleluia. La lātou manatua ai le au nā le atua la e iai tutonu o le whalepui ma iai tutonu o le toese. Aleluia. Lenga manatu ai le kalesia ma tutupu ai langona le lei. El manau ai e whaise me le lei mo le apostolo. Lea lai whai mai le apostolo. Wa owi loa foi o tau Filipie. O le amatanga o le tala le lei ina ua o waluatu nei Makedonia. E le ai se kalesia. Na lofa mai i ata. Praise the Lord. Na au koua Filipi. Yes. Amen. O le la ikiki o le koua kalesia. Ala keke lei o kou loko i ngā ruenga le atua. Amen. Praise God. Ngala kiki o lau kou kalesia. A o loto o tangata ngai ei o tangata foai. Amen. Tangata ngā lulue o tangata e nau i le atua malona fina ngalo. Lea lai whai meile apostolo malo ali Filipi. Tātou e kalesia wha malo, wha aftai o ame le lei ngau kou whaia. A le whai meile a matanga o le whai tau na nā. Whai mai ei Paulo o te wha aftai atu i lo ua tua i o manatu uma i a te utou.
e le au noa lau whaatonga ma le fia i lau talo uma mo o tau uma lama. Ona o lo o tau mafuta whaatasi i la le tala le lei. Talu mai le urua i aso, ua o mai a i le aso. Mai a le kaiminga ko a kako wheiloa ai makau a maka i kako ngā ruenga. O le ese ala ua ai e ese ala whaalongo. Nga o tilo ma o lolo ko alofa ma lau tau nau. Amen. O le whaamanatu la le apostolo i le kalesia i Filipi. Inga ia awange ia ve sea le langona lea. Ai sea, ngai loa le apostolo e ia taimi e kaumawhaiele li o langi o sofai. Anga ia i whawhinga ngai to orua leon ta ua nei a fiafi. Sentui ma e votia. Whai mai le apostolo au ke manga o i lo soangi wha maongi. Se whaiangi asau karusanga i le waenga. Aleluia. Ese o la manatu. Pe ia fōlinga mai o lea ua i ese fi naunga i tonu o le ngā ruenga le atua. A o le wha mangaku mai lea le apostolo. Ia iai la le atua i kokongo e kako pol kalame ma fuafuanga whai. Ai sea, po le ale kau mawhai o le fili e le peki le ngofo le lei i tonu o le kalesia. Amen. E toa file mu ape a whai e tatala o kako loto ma tui natu i le ali o tātou langona. Ina ia maua le whamanga noai, maua le ngā lulu e whaatasi. Aleluia. Hanga a o ina tupu le melea, e ngā ioi ma iei le atua. Amen. Kasi loa loto, kasi loa manato tangata ma le alofa o lo iei, ngā ioi ma i le atua. Ale ngā kupu i lunga le awhiawhia upito lunga. Pa mai ngā kasi lo loto le au soo ma i lako uma ngā iei, ngā ioi mai lo le ngā ngapa ia o le li. Aleluia. Kei lo a iei le atua i au fuafuanga ma au polkalame, e a fio mai le atua ngā ke whaamamalu ma whaamamana ina. Ia ma whaataunu uina i se au wala le lei, ma se au wala mātango fia e tapena ai tātou. Amen. O sai fuanga i tātou te iei. Tina lau sunga whaitua. Se o leo langa e. E kau ke whika. Amen. E mangaia le upo le atua ma whaalai. Au mai le upo le li. E iai le atua i tātou fuafuanga whai. Ai iai kaimi o so whai i tātou e le li o lorang. Iai kaimi kako ke whika ai. Aleluia. O ngā lea e ngā wai le apostolo. O i ngā le mo ma iei le apostolo. Ia koa le leilo loto. Whai mai o te mawhaia mea uma. Lona winga o a mea whainga tā uma sa whea ngai ma le apostolo. Amen. Ngai loa le apostolo. Nga kingi ma kau lau o longa wha moe moe. Inga ua iei le nganga o le atua i tutonu i a tei. O le menga le whai mai i paulo. O ke mawhaia mea uma Filipi. Amen. O a mea whaingatanga o i lau savalinga ma o mai fo in kako ngā lulue ma tau mawhai le kalesia sa uwa aia lava le iai o le anganga o le atua i tapena i tātou. Au kako soifuanga la, e iei kaimi le lei. Iei kaimi sol le lei ma iei kaimi fia o tangata i le ali. Ai ngā e ika soli. Ki nganga whai aku i ele aku e tātou fuafuanga whai. Yes, amen. A ika alo. Tole makua ngalo a toa. Amen. A o i ngā le wha maa losi ma ele fio ngā le li. Amen. Praise the Lord. Taimi e te le fia. O taimi e te wa aia a ngā ia tua i lau savalinga i ngā vai lau savalinga. Alleluia. O kaimi ngā leana nau ma iei le upua le atua ma wha maa losi ma iei. O kaimi whaingatanga le savalinga. Ia iai le atua i au fuafuanga whai. O angi mea o e fuafuaina i lo wainga ma mea le lei. Ia iai ma le atua. Langa o le kala ngā kuspa ia ma le upu ngā le whaisalamo. Alleluia. Whai mai le whaisalamo a le ati na e Jehova le whale. E ngā lulu e fua la le au whainga luenga. Aleluia.
A le leo ina fo ia Iova le ai. E mata la fua I la tau te leo ina. Hallelujah. Praise the O le ale winga o le tala. O le tala o ngai wha atitau I tonu o le ainga. Hallelujah. Ta mā tina e moise o le whanau. Amen. Praise God. Ngai loa e le whaisalamo o ia o le tangata leanga o ia sa faua le whasa ma tapena le manu o le atua. Hallelujah. Alleluia. Ngai loa le leia Solomona e ka kauonga e te tau ona Yeise matai tufunga e ngake whaatontonua lea le tapenanga o le whale. Lea wa mai e le whaisalamo po o le poto o Solomona. Wa mai ma aveanga I tutonu o ainga. Alleluia. Fai mai la e ala apostolo, fai mai Paulo, e ka kaunga iai e ova. Kaunga iai le atua. Amen. O au polo kalame, o au fuafuanga, e tau ona iai ma le atua. Ai sea, langa I mangui ai mea uma ke whaia. Le ngata I le, e iai le ngau o lau loto I le atua. E le uma lau fia whai mea le lei I le atua malona fina ngalo, pe a o ina iai I le atua I a tātou fuafuanga whai. Po o a lava whaingata ma mea kako ke mangaku o mai ai le vai ma tau ma whai fo I ngake a mai ai ngisi langona I lo mawhau ma lo loto ai mese fo I o lua mantina o le ase lua ngā luenga le lei o lo whaia le ngā luenga tono o mawhtanga mwhala potonga a o inga saule ali o le langi a mai ni manatu leanga o inga kau koso anga I eo kako manatu. E kau ka kai anga I ngā tusa ma mea le leisa ka kau whaia. Alleluia. A le wha manatu nā tusa pa ia le neipo. A iai le atua I tātou fuafuanga whai. Se ke le mangakua I ngā maenga. Amene. O le a lava le whaingata e o mai o a mea kau mawhai I ngā ia kau mia aingi me le lei tātou te whaia. E to a file mua tātou loto. Amen. O le alalo le fia, o le alo wita I tono le ngā luenga le atua, o tono mawhtanga, le ngata I leo le mawhtanga tina. Alleluia. E whapena, tina na e whai mea le lei oi, tina I kongu ia e wa ia kunga pe e ese fo ngisi tina ia te oi. Ia on kau o mai leo to I ngā langona whapena, ali tina. On kau o mai leo langona whapena, whape, maumor kai me whai e koi mea le lei e le ai ama se. Amen. Mawai, o la ngona ngā o le fili e kau mawhai inga ia kule ia I tātou inga ia aua ngai kukupu ngi la ngona le lei ia kako fuafuanga whai. Mangi mea le lei kako ki ka penga inga. Alleluia. Ele o whaasa le ita, le whaatanga mai le ita. Ai wha mai a ika. Ngofo I lalo. Alleluia. Nofo I lalo mai maho whau. A ita. Ongi po le aso o ita mai o ngai fa mai ngai ke ika a ngai ai mai ai ngole a ai le fa pe ko kia a ko le lua va yaso. Amen. Praise the Lord. Fa pe ngala ngona o savalinga a ngala ngona uma o la ngona ngai ka mo fai fa vai vai lo loto ka mo fai fa vai vai lo savalinga I le ai wha manatu mai tu spa ia nei afiafi le ka ua lea o leu whaatanga o lea tua I ngiau fuafuanga mau polo kalame saungia. Alleluia. Ma ngai tina tua tira lea o ale ngau tina o li tia o longa ngu o tua tira. Amen. Wha mai o lona pisinisi e whai o le whai ia pauli. Alleluia. Ana tupu ai le langona le lei inga ua ka tatala I le li ilo na loto. Wha mai ngai inga ngā ua I whaafe paulo I lunga whale malanga au malanga. Alleluia. O a mai o e ngiva yasu. O a mai lau sao nginga tina I neiva yasu. A ta pena tuai le asa o lumana. Alleluia. O le whiau o le nei a fiafi. Alleluia. Ia iai le atua I au fuafuanga whai. Awa te naunau tele I le tino. Amen. Awa ke ngau tele so le whaaru nkupe I au kapenganga mau. Ma nei e tau wha ma nei ma. Ai awa ne I mamafa ma awa ne I
ne I ave iai lau wha mua. Aleluia. Ai tapena le lei, ai pei o le fe au o le nei a fiafi. Ia iai le atua i tātou fuafuanga whai, tātou polokalame whai. E tupu ai langona le lei, lua. Whai mai ina ia tātou I loa. Inga ia I loa ia le akua o tātou roto. Aleluia. Ia sila fia ia le atua, le ngaungauka inga leiko kongo lo loko. Aleluia. Le manga onga lai a fi ko kongo lo loto. Le nga ka ua le whaatanga o le atua. Amen. I au fuafuanga whai. Aisea, se ke le kua la loa aise manatu o stangata. Ma se kauki ngā o stangata. E maua lunga I lo loto. Mea le lei nga whaia e le atua. Ke fia wha mana atua mea le lei. Sa whaia e le atua. Le pe a whaia. Pe a whaia iai le atua I kako fuafuanga whai. Ai vai whai punga sufitu, whai mai. E le ina ua au sa ili se mea alofa. Ai au te sa ili le fua e a tili ai o na tau le leia o tau. Mai e. Whai mai Paulu, e le o sa ufia whai kupe, e le o sa ufia whai mea alofa. A o le ngau ka inga lea la ingo kusi aku ma la ingo koe wha manatu atu ia te o tau. Le kako e ka le sia I Filipi. Aleluia. Inga ia I loa I e tangata mea le lei o lo o kou whaia. Ia I loa e le atua mea le lei o lo o tau tāpena mautou saunia I le wheau malanga luenga le li. Fa lefa mai ele apostol. E le ina ua o sa ilia se mea alofa. Fa mai ele fa peo wahalango unga o kou mawhaia koe vivi o tau onga se mea alofa o fia le lau minga o mea alofa ia kia. Le ai, a ngai fa mai le apostolo. Ai a o te sa ili le fua e a tili ai o na tau le lei ai o tau. Ai fa mai a le fai upunga sufitu. Ai o te sa ilia le fua e a tili. E a tili e ia unga kau le leia o tau luma o le li. Kei loe e sele manga I o ka penganga whapenga ma ia iai le atua. Amen. Ka kouke mawhaia mea uma I le wha maa losi mai o leli. Kei loe oe a whaia tupu langona na. Aleluia. O nga kako ngau lea I mea le lei e ka penga mo le atua. Whai mai Paulo I le kalesia Filipi. E le o mea lofa leo ki nga ngau kouke sanga lau mai ia kia. Au ke manga o inga ia kupu ai o kou loko langona lea e lenga wau. E lenga o le apostolo. So skangaka ai maisea o kou ia tupu i o tau langona. O lauanga, o lau tau masaninga na. Amen. Ke lo o se maftanga a o inga iei le mana o le atua. A o inga lako whaia se mea lele. E le whaia ona o le tangata. E iei e ka le sia iei maftanga o ka vai e. E whai mea le lei a lako. O ngā o la tau a tali tonunga. O mea le lei a lako ke whaia. E le wa ai I tangata. Ai ngā wala tau la tau te whaia se mea le lei. Le la pe ona iei le a tala le apostolo. Whai mei a apostolo o Paulo le ka le sia Filipi. Se le o mea alofa. Amen. Amen. E le o mea alofa ia na nau ai lo loto e si kia o kou langona. Aleluia. Ai o le mea leo ke manga oi. Ia kili ai o ngau kou ngau e ka penga mea le lei e vi ia ai le atua. Aleluia. Le lai whai mai ai. Ia iai le atua i tātou fuafuanga. Inga ia I loa e le atua o tātou loto ngā lului. Amen. Me ngā le manga o le apostolo. E le o mea alofa, e le o mea whaia I tangata. Le sini o le whaaftaia le apostolo. A o le langona o le apostolo. Ia langona e le atua me le ia e whaia le kalesia Filipi. Wha mai inga ia akili. A u kako kala noa le upu atiri. O le whai pea o le muta. Akili whai longa wina na nau I me le e whaia. Mo le atua malona fina ngalo. Lea pei ona tātou whaango longo I e nea fiafi. Ma le lona tolu na, whai mai na te wha atoa ina lo tātou vai.
Fai upunga suru mo le iwa, fai mai, a o lo ua tua, e wha a toa e ia te o tau, mea uma e mati tiva ai o tau. E tusa ma le whaulai o lona vi inga. Tusa ma le whaulai o lona vi Ia inga. ke riso Yesu. Ia ke riso Yesu. Ma ai ka ko ia. Praise the Lord. Aleluia. Ese le manga ia o le langona o le apostolo. O le tangata ua maulo na loto i le atua. E ngā ngau inga ia tapena tangata i ni mea lelei. Ma ia lako whaiangi mea lelei ona o le atua manona fina ngalo. Amen. Awane ina nau ina ia whaia ni mea ona o tangata. Aleluia. Hallelujah. O le afo i le makiwa o iai le kalesia. Amen. O le nanau o le apostolo. O aangi mea o wautou manatu wa ngata ai loutou whai mea lelei. Whai mai le apostolo. A o yengi si me sili atu ia te outou. Whai mai o mea ngai wha atoa. Amen. A o loo watua e wha atoa e ia te outou. Mea umai mati tiva ai outou. Amen. Ma kiwa i le tino, ma tiva i le nganga. E wha atoa mai e le atua. Aisea. Praise Langa i sila fia i le atua lo loto. Aleluia. Sila fia i le atua lo loto i le fe au ma le ngā ruenga le ali. Mea ngā le na nau ai le apostolo ma whai mai. I le kalesia i Filipi. Filipi whai mai a yengi mea kou ke maki kiwai. E wha a koa mai e le atua i tusa Yes. ma le whaula i o lona vi inga. Amen. Aleluia. Kei lo oe a wha a koa mai e le tuangi mea i o kako lima, ai maise o kako mawhau whau ma o kako loko le ngā ruenga le atua. E sanga vi i ai le ari. Hallelujah. Aleluia. Wha pe ngā fo i ngā ruenga whai al nei ala leo te manatu o langona fo il nā, i le sunga le whawhengainga. Ai maise lau whai ngā ruenga ngā rurue ma i lato umalawa o lo tongi maa i tonu o le nei pol kalame ma nei fo i fuafuanga i nei ala ata. Ina ia sau ngia whaatasi tangata umalawa mo le langi ma le ola e whaavavau. Tā pena fia ai le tangata. Aleluia. E o mai le taimi e wala au mai eileri. A sau ngia lo na loto mo le atua ma lo na whinaga. Ia te ua Yesu sia u whaupopol kamta upu. Praise the Lord. Tina nei taia, nei fiafi. Manu lava na tamtau. Pesa e ta uale a foe. Pea ia tutusa a. Tawana pāleni mea uma a. Le tu e le tino whapea le tu whale anganga. Aia. So, ia tau lava ia ili tai au. Ia tu whamumua le atua. Aisau te talo. Ai e te le ia lato te whainga luenga. Ma whai au mea uma. Me iau na iei ta autu. Ia iai le atua. I tātou fuafuanga. Te tau la ona whamumua le atua. Tau te talo i le tai au. Da e malifua mai le tai au. Tu watu ai o manao. Ia umalawa o le nai te mawhauwhau iai. E whatau nuina mo le aso. Tu watu le atua ina ia. Tasi mai le atua ia te oe. Mea umalawa o le hae whaia. E ina ona e saunua iai. Hallelujah. Te tau ana pāleni mea uma. Tau ana whapāleni mea uma. Hallelujah. Praise Ia God. ona whai mai le a fwoi. E whai upu nai e wha. Ia o tau oli le ali. Aua le au noa. O te toi whai atu. Ia o tau oli. Tau oli. O lesi fua nao. Mea lufa fua le anganga. Amen. Fua le Praise God. anganga. Oli. Amen. Esele. Le mata mo fie fo i o le upu lea oli. Amen. Oli. O se oli fai mai inside. Mai to tonu o le oli. Me o le file mu te maua le oli pea mo le file mu moni mai le atua. Vai mo I lava. Ia ai ese lava pe o le nei mai tau tato ia I le I tu fale tino. Ese a le file mu le tate ia I tato te ia I le o langa nei ia. Ai ese fo I le file mu le oli mai le atua. E te lango na ina lava I te tono o longo lotu. Amen. Praise God.
Eilan mea ngā e tatau ona e amata au ngā luenga mau fuafuanga i le tai au. Ia i se tatalo tu atu lumo le atua o mana onga tu atu lumo le atua pei o lea pei on sa norta ma o lea vai a sole la sau nei ia o lea sa tina ia ia i le atua i mea malava o le atatou fai pei o tina lava ia e pe fai mai lava le mafutanga tama o mātou le whaia le tau lunch. Ai a tau lava e enti fua e kuka lava le tina. E kuka lava ma whaatino le tina mea lava i to tonu o le ainga. Ia. A wafo i le tūlanga ia o le tūlanga lava lea o le tina. O le tina lava ia o le pae ma le au le tonu o le ainga. O le tina lava ia e nate wha mafula ina me tonu. Ni mea ua le fitaui, ni mea o wha le tonu. Aleluia. A tu mai foi tonu o le ekalesia, o le tiute foi le nā o le tina. E whapaleni mea uma, whapaleni le tonu o le ekalesia, le olanga krisiano. Ia whapaleni ma le olanga o lo tatou olai. I le nei foi la lolangi o lo tatou iai. Ia le tua, praise God. Ia o nā le upo le tua nei afiafi. Pe ia ngā whaamalasi au ma tau mawhai foi ia le upo le li e whaailoa ia oe mau nei afiafi tā ua o le fionga le atua. Amen. Ia iai le atua ia tātou fuafua ngā whai. Iai le atua ia o ngā whai ngā kāleanga o ngā whai ngā kāleanga o sa whai kako e fili. Ai a whai ele iai le atua. E ke ikaloa. Ia ngā whau ngā leanga, me ngā lea le inwhai mei paulo ia sen tui me e votia. Le whai langa soani po o lana whai whiaua e Pafaroti, le whai whiaua Filipi. Kau kua ngā ma o e soani ia e a vae se, e a vae se whautuanga ma whaamalo si au I tina ia, e le o inga ia tupu le alofa ia I la ua. Langa le whai mei wa ese o la manatu. Amen. A le lofa i le apostolo aisea. Langa e lofa i le apostolo langa le ngawhai mai ngamako ngā lulu e whaatasi. Iei man tangatanga I ngai a kele mene mwhai mai mangisi o e ngamako ngā lulu e le ngā luenga. Ua tūsia o lantou ingoa le tūsia o le ola. Amen. O le fatu le nā ma le mana onga le nā o le apostolo Paulo. Aleluia. I le kalesia I Filipi. Ina ia tasi o lantou manatu. Ia iai le alofa o le atua e fusia I lantou. A o mai la whaingita ma whesaua ina le savalinga ma tau ma whaifo I le meo le ita. Ai mise a le ika Ke le leile le ia ke ika o leo vakuloa ke ulau ako. Aleluia. Ai whai mai puspa ia a ita a ngofo le ilalo. Ngofo ilalo. Amen. A ika I lunga le awala. Awa ke ngofo lunga le awala I so o ska vale pe solia o se pe fasi o se o le upu lai ai ia e ngofo I lalo ma whekala I lo mawhau. Aleluia. Whaatanga pea le nganga o le atua e mafuta atu I lo loto inga ia mauangi la ngona le lei. Aleluia. Awa te ita loa e whau le anga. Amen. Langa I le lei. Kai mi anga I kai ha manu ia mo te kai. Nga whawhau wangi mea le anga I le ngata o mo te kai. Ai wari ke leo le afianga la vea I makangaka saita. Aleluia. Aleluia. Mea ngā e ala inga whai mai le apostolo Paulo I lona soani po le whai whiau o le kalesia I Filipi. Whai ia ese se ngā luenga ia. Ia e votia ma sentui o tina. Amen. Praise the Lord. Aleluia. Theololo ape a misa kama, a misa lo mengi o fingi. Ia, o makua oki au mea. Amen. Aleluia. E ke wa ai ele ai se file mu e whaia ia, fe ua ia. Amen. Aleluia. Ai whai mai le kala kuspa ia, o te mawhaia mea uma. Longa winga, a ele fia e ke mawhaia o ngā sod au te mea uma, ma mai le nganga o le atua I kokongu ia ke oe. Inga ua I kupu pea le nganga o le loto o le lei ia te oe.
Amen. Aleluia. Lea pe o ngai ai fe se inga ia o kau kupu kongo le kalesia. Lea lai faala i au ele apostolo o Paulo ele kalesia i Filipi. E mo moli mai ai se fe au ele ngata o le kalesia i Filipi. Ai o oe maa u ile nei e fiafi. Aleluia. O a mai lau savalinga ile nei vai tau. Amen. O a mai ni mea wa e manatu wa ngase wa uma lo iloa. Wa e tau mawhai lo poto ma lo iloa wa uma. O e mawhau i mea ke maua o mea ngai mawhai ainga whaakingo wa e fiu fo i whai ako e lea. Ai whai maila apostolo o te mawhaia mea uma. Inga ua anga le lei maile nganga o le atua. Ila usavalinga mani o manatu. Nei po so soani atu le nganga o le atua. Anga le lei atu le mana o le nganga pa ia. Le maftanga tina ma lau tapenanga o le neiva yaso. Ia iai le atua ia tātou fuafuanga whai. Amen. Ia iai le atua ma ia ngalue atu le mana o le nganga pa ia o le atua ia fuafuanga whai mo le neiva yaso. Tāpena fia i le asa tina. Sa ungi fia i le asa tina. Aleluia. E ke ka penga aise mea le lei e whai mo le atua malona fina ngalo. Aleluia. Pa mai tala tuspa ia a o iai Yesu le falo Simona le pela. Ngā lifo ele whawhinga ma le whanu ala pasa ma le whanu. So a umanongi e whamai wau wai a o le ali whaola. Le fia ai leo lau so. Aleluia. E whamai Yesu aua. Tau te mafuta pea. Aisa, wafo whamai lau so ai. So le ngā mea ngā so au ori e whakau ori mungua. Kufa ku kaka makiva. Whamai kala kuspa ia. Ele o le nganga ngā le apostol ke lo e whapenga i stangata. Ole po poko ia. Amen. Ole po poko ia sisi o ia ngā upu. E pe ma ngia ngā upu e ngā ili mea le ilo na loto. Whamai kala kuspa ia. Ele onga o le nganga ngā o le alolofa i tangata mātiva. Amen. Ai langa kupe mea ia la akau o kupe. Aleluia. Ke loka ko o le kele i o manatu o le sangata. O le poko ia whao ngā le suafa o le ali. Ai le o le mea ngā lai mawhau ia. A o le kai mea wha atino ai. Ngai loa i loa le inga. Ai mai Yesu, o le mea le ufai e finge lea. O le mea le lei. O le mea le lei e le muka e le ngā o ngei e ngata ai le mea le whai ki ngā lea. Aleluia. O mea le whai ki ngā lea. E alu e o mai ale o mai ale ka kukai. Ale o wha mangaku mai pe ia i tātou. Ua whawhangu mai pe i lau soifua au auna ma lota fo i o langa tau mawhai i le atua. O a mea le lei e ku e le atua i o tātou loto. Whai mo le atua a ka maua se amango. Whai mai le kala Paulo i le kale sia i Filipi. O te mawhaia mea uma. Pe whainga tā, pe whaingo fie. O le a le ku ai ngā mea, le ku ai ngā inga o le tātou savalinga i le atua malona finanga. Lea wa tau tino le apostolo a wa ui mai whainga tā mati ngā ia. O mea sang ngau iei le apostolo ina ia tau nuu. Lea ngā kau nuu, aisea, whai mai Paulo, lea ngā ua wha maa losi mai, lea nganga o le atua. Aleluia. Ngā lue mai le mana o le ali i a tea. Lea ua mawhai e o na wha tau nuina le savalinga ma le au o nanga i a tei. O le wha maa losi au nā nei a fiafi. O le anga le leinga o le atua le nei po. Aleluia. Te ua yese me to fiaf. Praise the Lord. Thank you, Jesus. I nei a fiafi. Ai le wha i ua tā por kalame nei a fiafi. Amen. Praise the Lord. Ia ali yele nei ia manoa e moli atoe fo i whamanu ianga o le sautina i le whale tua le taitai ia tina ia sunima ia mese fo ia le whale tua ia Sarah. Ia, me se foi si tina, si o mātou tina e Samoa, e tasi. Me se foi si o mawhtanga tina o i Melf. Whamangi e tele atu lava le mawhtanga tina. E whaangaloina foi si o mātou tina taitai. Nancy Whale Tulu. Ia masi mātou original taitai si o mātou tina ia Eritino le sā.
ia manuia tele lava le asa tina ai mai se tina lava ma paanga o le tatou le tio po le tatou ala leo le nei le soa tau mo keriso nese ia tina lava le nei la lolani famna tuina ila sa tina ile so asa nei faftai lava mo lava noa. Aleluia. Ia o te ilo le mutaanga na tatou muta upu ne fiafi ai toi moli atu pe na moli atu lo faanga tina ia fa pena se o matou tina malolo malo ia ferila ia no se foi sunga fa fengainga ia fele ia mo moli atu lo faanga ne fiafi a ka ko kele a sauni atu male tau no ila sa tina nava yaso ia mo moli atu lo faanga mo tina malava o tatou maftanga ma tina malava tina matua ma tina laiti ila tu malava o fata pena mo le sautina ia manuia le sautina ile nava sape au atu ile lo fole li ono Yesu ma tau faftaita ma ne fiafi ma e alanga luenga le tangata la fa ila o fio me tanga le lei ma fa manuia le atua ia o fionga ia ile atua le mana o la o fio lo matau tama e alu ai ma le mana la upu le ia so se nganga o fa fonga ma fa longo ai aina fo ilo no loto e ala se vai ma se le ato le ia fa manuia manga le lei lo matau tama manuia fo ila o ona tai le ia ia mai ki ma le faletua i la tau whaatino ina le nei wha moe ma le nei ala ata ia au wha manu ianga lo mātau ta mā mea umalawa ia fo i atu le vi inga i la ufio o no lo suafa ua ole ma vala au atua i nei. Amene lo Jesus. Ia, ia le rii, manu ia nea fiafi, wa soifua ia. Hallelujah. Praise God.